Shalom. Paralado HKBP Jalan Lurah, pasato tu sudah ruas. Doho tamu nomor minggu di Tikion, suang sunguni ma ruas ni Oria naman doti parmingguan secara live streaming. Horas. Selamat beribadah mahadi hita. Tapo Jumat Tuata sian buku ende nomor 560 sia ayat sada 1 ayat 3. Abdo
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton diparbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Martua do halak na manaon di pangunjunan, ay duktao siya pangunjunan ni jaloon na do tupal hanguluan, na pinarbaga-baga ni Tuhan itu akan naholong roha di ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata nasangap jalan abadia, diramoti jalan digom-gomi hodo horiam marhite-hite tondimi, dibaheni hupang hidu hami nuaik tuho, lehon madihami roha panguloyon, asa marlas ni roha hami mangulahon nanidokmu, songon panguloy ni anak tua mana, say pararat mahrajaonmu, jala sa tambay ganu pari bilangan ya kena porsea diho, asalam tarbarita guarmu na badiyai, jala dapotan hanguluan hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji tu atas yang buku ende nomor 746 ayat 1 ayat 2. Tanghion hamuma patik ni debata, ima patik papituhon dohot lapatanna. Patik papituhon unak ko mangalakuk. Dia do lapatan ni ondo. Ikon diha biari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana.
asatoman rohata jala porman dohot pangalahota rodi hatata yanggo akan naung marbagasi ikon masih parhamawolan jala masih haholongan ido sahatna atong rak magido gogo mita lau mangulahon patiknai ale tuan debata saya pargogo imahami mangulahon nomor tu patikmi amin. Tapuji tuata sian bukende nomor 183 ayat 1 ayat 2. Tato poti modosata tu adopan di debata mertangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami nadi benua ginjang pergugu naso hatu dosan perdenggan basa doho jala rodi di saleleng-leleng na do asini roham semar parmuati maroham di hajahaton nami jala saya unang beingot akka dosa nami ay jot-jot do hami mardosa maradopon ho jala jot-jot do ho sungguli hami rimasmu marhite sian pangalau sion nami di hatam ale Tuhan Jehovah saya unang paingot-ingot pangalau sion nami unang alang asini roham saya urupi mahami ho ale Tuhan di bata hatuon nami palua hami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapi kima hata baga-baga taringot tu asisan ni dosa. Mulut tung adong manang ise namar dosa. Adong do pangondiata di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alai dada holat taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapan ma di jebatan di ginjang. Amin. Cor ina gracia.
Tapuji Tuhata sian bukende nomor 637 ayat 2 dua ayat 4. Narane doa banaon mangasaon padami molohon aban nubuh taluha olamoni untuk menghidup aku Yesus napaluaman oh sabindo olo aku alani martuaan marparangen abadia mahal dia dopami sai patang mahal biruan sangat pinangi domi untuk kami aku Yesus napaluan oh sabindo olo aku alani martuaan. Tabigi mahatani debata turpuk ni hari mingguon imana tersurat di buku Yeremia 2 mamuka sian ayat 4 1 ayat 10 tulu tajahama namar sikat sorin tangihon mahatani Jehova hamu ali pinopar ni si Jakob dohot sude marga di pinopar ni Israel. Jala dang didok ngasida di dia do Jehova namonogihon hita ruar siat tano Misir nama nugu-nugu hita di halonganan di tano natungil jala namar lombang di tano hasang jala linggoma ni hamatean di tano nasobinolus ni halak jala dang adong jolma maringan disi. Dang didok akamalim di dia do Jehova jaladang ditanda akan nama ngarado ti patiki au jala merbalik doa ke permahan sianahu jala aka panurirang manurirangi marhite-hite baal jala diuhut ton nasida doakan naso margogo mangurupi. Aitung topot hamu maaka pulo ni halak kitim jala tikir hamu disi jala suruh hamu matu kedar pamanatot situtu jala ida hamu manangdung masa si songoni disi. Longang mahamu akka banua ginjang alani jala marondit tondit tarsonggot situtu tahe ninna Tuhan Jehova. Ido sahatna martua doakan atau tumangihon atani debata jalano peopsa. Amin.
Kor inahanna. Kor inahanna.
Tapuji matuatta yang bukan di nomor 238 ayat 2 dot ayat 3. Saya menundang dihamu di dalam remuluan. Mau mengilu dihamu dauduhun abaguan. Ai perhitian dihamu Tuhan sonangan situtu. Patuduhon dihamu si pasidigun puna sudegeduk di rohamu si paubahun puna anangias matondinu dinalau sudah mohalmu. Taha tindakon maha porseotai sungon nahina tindakon hidung atas sa porseaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tumopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman tinubuni si Maria na kebakebian si Antoni berbadia andorak suwa bubuan. Ido tuhata na tumona bernit di pangumuli silatus na mati terpajal do ibadah di au pinar silang na tua tu benar dong di tanam na mulak mengulu dari patuluhon na manai ke surga lahun dulu tu siamun ni debata Jehovah amanai pargugu na suatu dosani disimai ba na pai mamulak sugu tu tanaon menguhumi alak na mengulu doh na mate. Au porsea di toni perbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan di halak Kristen akan nabadia do desesani dosa do dihatai namandok mulak mangulu sugud daging halak nong mate doho dihangaluan na sudah. Amin. Kor lansia.
Tak bagaimana tik-tik namasa dohot anang si pamasaon ni Uriata de Bigutta Sadarion. Horas madihita saluhutna. Hujahao kami mah titing namasa dohot nanaing pamasaotta di Huriata di minggu 10 sadahon dung Trinitatis. Dohot topik minggu maswa dahot diri mamorsan silang jalan mangihutton Yesus. Menyangkal diri, memikul salib dan mengikuti Yesus. Poin-poin nang sejahawon. Poin 2 koinonia 2.1 Sermon Parhalado. Sermon Parhalado pada hari Selasa 30 Agustus 2022 masuk pukul 17.00 WIB. Kemudian 2.2 Sermon Week pada hari Rabu 31 Agustus 2022 masuk pada pukul 19.00 WIB. Week 7 di rumah keluarga Amang Sintuape Silitonga Inang Boru Hutauruk yang beralamat di Komplek Cilame Permai, Jalan Panser nomor 19B Cilame. Kemudian pada hari Kamis 1 September 2022 masuk pada pukul 19.00 WIB. Week 8 di rumah keluarga Amang Hapurba Inang Boru Silitonga beralamat di Komplek Suaka Indah nomor 5 Cibeber. Kemudian week 9 di rumah keluarga Amang NP Siahaan Inang Boru Pardede yang beralamat di Komplek Bukit Cipageran Indah Blok B nomor 27. Nah berikutnya poin napatuluhon marturia. Poin 3.2 persembahan pembangunan. Pada hari ini Minggu 28 Agustus 2022 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan. Persembahan tersebut dikumpul ke depan bersamaan dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke kotak yang sudah disediakan. Poin keempat diakonia 4.1 seksi pendidikan. Sehubungan dengan telah dimulainya tahun ajaran baru, tahun ajaran 2022-2023, maka pembelajaran PAK Manang Pendidikan Agama Kristen di gereja kita akan dimulai kembali. Dimohon kepada semua orang tua supaya mendaftarkan ulang anak-anaknya, khusus kelas 1, kelas 7, dan kelas 10. Pembelajaran PAK dimulai kembali pada hari Jumat, 2 September 2022, diawali dengan kebaktian bersama dengan orang tua, masuk pukul 13.00 WIB. Kemudian poin kelima pemberitahuan 5.1 CD khusus. Pada hari ini Minggu 28 Agustus 2022, gereja kita telah melayani CD khusus dalam ibadah Minggu pagi kepada saudari Esra Monika Boru Lubat Tobing dari HKBP Parbubu, Resort Parbubu. 5.2 Jemaat penuh Manang Ruas Nagok. Pada hari ini Minggu 28 Agustus 2022 dalam ibadah pagi, gereja kita telah menerima menjadi jemaat penuh Manang Ruas Nagok setelah berguru beberapa bulan atas nama A. Keluarga Amang S. Togatorop Inang Boru Manik masuk week 5. Kemudian B. Keluarga Amang Aji Siahaan bersama 3 orang anak masuk week 7. Kemudian poin 5.3 pemberkatan nikah
manang warta sada dohot warta dua. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Victor Agustinus Pardede, putra dari Bapak Panosor Halomuan Pardede, Ibu Siti Normauli Boru Nainggolan, yang beralamat di Jilen Residen G Sada RT 0 Sada RW 02 Jaya Mekar Padalarang, anggota jemaat HKBP Jalan Lurah Cimahi masuk week 6 dengan saudari Priscilla Trifosa Saicitra Boru Nainggolan, putri dari Bapak Karnadi, Ibu Dwi Umi Wahyuni yang beralamat di Dukuh Sambirejo, Dusun Merjoyo, RT 007 RW 003, Desa Jati Pasar, Mojokerto, anggota jemaat gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu 3 September 2022 di gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi masuk pukul 08.30 WIB. Kemudian yang terakhir, poin 5.4, kebaktian sekolah minggu. Pada hari Minggu 4 September 2022, kebaktian sekolah minggu akan dilayani menjadi 2 kelas, yaitu kelas B dan C. Minggu berikutnya kelas PGTK dan A. Demikianlah bergiliran setiap minggunya dan akan disiarkan melalui Zoom. Dihimbau kepada anak sekolah minggu yang bukan jadwal tatap muka supaya mengikuti dari rumah masing-masing. Songonima amang titing namasa doh nanaing pamasauta diuriata mauliate. Terpuji tu atas yang bukende nomor 610 ayat sada 2 Uhud Papungon Pelian. Yesus, ihu tonaku
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akate atemuna dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhata amanami nanami na hinang longan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus songonima nang dihamu amanami inanami na posobulung remaja sekolah minggu na marminggu di gereja di bagas munabe hata ni debata dihita di minggu tasadarion tabuk kamasian Evangelium Matius bidu saplonom ayat 20 sada 1 ayat 20 lalu. Do mamu majaha marresponsoria Matius saplonom ayat 20 sada 1 ayat 20 lalu. Songonon ma didok disi. Ola ni ima di patorang Yesus tuak kasisianna naik kolaho do ibadah tu Jerusalem manaon na porsuk sianak kasih Tuhan ni natorop sian si Tuhan ni malim nang sian si boto surat pe pola ikon mate ibana bunuon jala pangoluon diari patoluhon. Alai humusor maanggo ibana madok tu si Petrus lao mane ho bolis gasip doho diau aidang di parrohao ko akan adi debata akan adi jolmado. Ai nanaeng paluahon hosana mangago hossado alai na agoan hosa alaniahu ido na jupangan. Ai na Roma sugut anak ni jolma di bagasan hasangapon niamana rabdo tak kasuru-suruanna dungi baloson nama tuganup hobar tunaniulana. Ima yanggo sahakna diamu akka manami inanami nangakkan na posobulung saluhuna na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Heado terbege hamu di mall, manang di supermarket, saya di panggorahon songonon. Bagi yang merasa kehilangan anak, di informasi ada anak mencari orang tuanya. Harap menghubungi kantor ninna marupani di halu-halon. Adong anak kon na tercecer manang lilu, manang mago. Jadi di halu-haluhum masian speaker naon pabuahon narong nueng dana disi tertading sian natorasna. Dungi molohusukuk kamu hira-hira alanya hadoi tertading manang alanya hado lilu anak konnai dangra benoh natorasna na parjolo adong mai ala danaki tergoda laho mamereng nariko di bana tergoda laho mamereng nanak situhoron na, apalagi molo di supermarket, kurang do disiak ke main-mainan, kurang do disiak ke situhoron, dungi Roma dak danakon ditopok mas situhoron na. Songoni manang inong na tong, natoras na, dibereng disan, baga baju, nang dibereng, ditilik juargana, marga hurtahen narohana, ibereng usai ibaribon rupani.
Apalagi songonibon akan naso marhepeng. Molo ibu tamu do beda ni naso marhepeng do na marhepeng belanja. Ibu tamu molo naso marhepeng dang baju na perjoloi bereng. Argana do. Nasok sotar non narana to. Argana do. Ale molo marhepeng dang ibereng argana. Bagak bah. Ilian. So ibu so sadie pitaho. Ale ngo songonibon naso marhepeng. Jolo binereng argana. Margahu don narwahu junga sudat rupanya ada idu bidana molo na samar hepeng do saya beringin atau sude tading ma lilu ma magoma di tonga-tonga ni si hatoropon di nganani kamang dot tamak kainang anggo Jesus si ihutono dakyai lilu dakyai mago nakpe di boto ibana di Jerusalem ikomate ibana laudo ibana tu si dang manir pangibana tu Jericho dang manir pangibana tu hutana asing alai di boto ikomate ibana di Jerusalem ikol laudo ibana tu si dang manir pang tuinganan na asing madalani dalan na asing alai yang go dadanaki terus may songok kita na porsea mangihuto Jesus. Di damar dalak kita dipudi ni Tuhan Yesus, manang dilabung ni Tuhan Yesus, gurang do nama ngela-ela hita, gurang do nama jauh-jauh hita, asalilu hita di dalatta, ditikki manghuto Yesus, asatar ela hita, tulomo ni rohana, dungi laus mago mahita, lilu mahita di dalatta, gabirang rap behita, dohot Tuhan Yesus di sidalanattai. Songonima torop halak na mangihuto Jesus didikki para naibarui rabdoho Jesus termasuk si Petrus diturpukon mangihuto Jesus hape ibana nakpe didokon ibana sayunang mama say tuho Tuhan nin ibana takas tuang ko pajuon ibana di Jesus iya Jesus si Tuhan dakolat jolma dakolan panurirang dakolan sipatu pahalongangan, dakolan naposo di debata, alay yang si Petrus nakpe di gorahon ibana, sayunang mama say tuho Tuhan ninna ibana di bagasap panggorahon nai, alay lilu dope ibana binahen ni gorang ni pangela ni portibion laho mangihuton Jesus. Irobana di apoi Jesus si Petrus dotita sadarion. Nasa nagiot mangihutonau, nasa nanaing gabi si hutot Jesus, nasa nanaing gabi sisian ni Tuhan Yesus di bagasan pardalanan ni ngoluna di dok, di soadahon madirina, di porsan masilang natuibana. Nasa nagiot mangihuton Jesus di ayat 20 di soadahon madirina, di porsan masilang natuibana ido akka si ihuton Jesus alani moloise nanaing giot mangihutto Tuhan Yesus ikon di porsat do silangi jala di suadahon dirina termasuk di manulak ayah do lapatan ni masuadahon ado lapatan di suadahon madirina nina bahasa Indonesia. Siapa yang ingin mengikut aku, ia harus menyangkal diri, memikul salib, dan mengikut Yesus. Di Evangelium Nasing didok setiap hari memikul salib. Masuadaho diri ima manulak hagio ni daging dohot hagio ni portibion. Ido banna didok Yesus lao mane ho bolis ninna. Lao mane ho bolis yalla bukon nina. Alania ala halak naso masuada dirina bersikap doi kompromi komunikasi menjalin hubungan dengan keinginan si bolis. Ala yang ko halak na masuada diri ditulak do sude nasa hagio ni dagingna nasa nauli nahilong di portibion, pangela ni tanoon, pardosaon na di portibion, tulahon nido, nang pesipata, akka na porseai songok kita, gabiolo manaon na porsuk ala ni
nama suada diri. Gabi olo hita tumaon nahacit. Iro bana iro Tuhan Yesus molo mamorsa silang pasti do menderita. Ida teh. Molo di porsan silang ni Kristus ikon di tahun na bernit. Alani i sudedo si porsan silang manaon na bernit. Alaidak sude na bernit alani silang. Ate sotung salah ita. Sudedo si porsan silang manaon na bernit. Tetapi tidak semua penderitaan karena salib Kristus. Arong ko namin nainat tong naci ini bada. Bana yuk ni daging ni bado ni uluan Roma na hacit. Ba di tauma. Ala namar lomo-lomo ro. Pas suasai hung gugu na rupa ni sonak kana posubulungi. Mabuat sepeda motor mobil sakacak-kacang nga. Ay sada do karni namate na. Ba memang sada do karni namate dadanang dua. Semolo mate do ini na. Mate tu. Ngerek no mate. Dungi Roma hita om masilanginin na belum tentu ate. Om masilanginin na. Dak sude nacit. Tidak semua penderitaan karena salib. Tetapi orang yang memikul salib pasti menderita. Di bagasan hasil tongon ni silangido Yesus laho patuduhon pakoko patu portivion. Amang do tamo kainang ay mate do Yesus. Menurut tamu baro, apakah Kristus harus mati? Harus ngerok konibana di son. Ngerok ko Tuhan Yesus tusod di bagasan turpuk tau takas do di dokon naik kolau maau tu Jerusalem manaon na porsuk. Dungi bunuon ni halak maau nina. Wasek kon mati Yesus. Wasek kon lau ibana tu Jerusalem. Kamang do tamu kainanga sa targaho jo nabi ni Tuhan Yesus takas tu bagasa kaporsiota. Memang Kristus harus mati. Supaya kematian kita digantikan oleh kematian Kristus. Idotong. Suku-suku na mangihut ikut tersilang goibana. Apakah Kristus harus tersalib? Ya, jawabannya iya. Karena apa? Karena dalam Galatia 3 ayat 10 dikatakan terkutuklah orang yang tidak melaksanakan hukum Taurat yang diambil dari 5 Musa 27 ayat 26 madok honabura dona somangulahon pati ni debata. Karena itu harus digantung. Ikon gatung do di tonga-tonga ni langit, ditulak langit, ditulak tano, halak na honabura. Orang terkutuk harus tergantung. Jala kung gaung di tonga-tonga ni langit, jala digijang ni tano. Dan Kristus harus digantung. Atau digantung maro tali, tidak. Karena apa? Karena ia akan manaon na porsuk. Ikut jolo taonon na porsuk. Ikut tertulang ninnate di Yesaya 50. Ikut mabugang. Ikon durus mudarna molo Itali mate dang dus dope mudarna buama sesa dosat tabinain ni mudarnai. Memang dia harus tergantung di kayu salib, kemudian harus menderita, kemudian dari tubuhnya mengalir darah suci, darah penghapusan dosa. Aiko tertulang doibana, jalaiko mabugang asa pamalupok kita menggati hitasian hamatean. Kutuk karena dosa, kutuk karena perbuatan kita. Dan ia harus tergantung di bawah langit, di kolong langit, di atas tanah. Untuk menggantikan upah kutukan manusia. Jadi ku tersilang do Yesus. Jalarang ngolo ibana laos ya ni. Lao maau tu Jerusalem ninnaro. Walaupun dia tahu ia akan mati di Jerusalem. Dungi mana na porsuk mau ninna. Dungi bunuon ni halak maau. Dungi mate ma. Alai hehe do au di hari patuluhon. Om mana sopina rohau ni sisiani. Jalodo naneng dono ni turpukon nang napadua utuhita. Nasa jot tahalupahon. Molo mate dalat tuhai odoi. Alani unak pula subang rohat taman haringoti hamatean. Ala sudehi tek kom mate do.
Yesus juga mengutarakan olah niomma di hata hodibana nekko mate ibana ninna ia memulai warta penderitaan Kristus dohot si tahunonna di bagasan paru kilon nai nana yang bongot tu Jerusalem jala sai holat tu hamate anido pikiran ni sisiani termasuk si Petrus dang diingot ala yang go di paripatuluhon hehe doaonin na di ayat 20 sada. Ikomate do memang Yesus alai pangoluo do diari patuluhon hehe sian hamateani. Jolmo pe di bagasan ngulutta siganupari si pata say jumojo do hita holan maradop mangadop tungolu na di portibion anggo tu haeon holang do pe pikirat tasiani say holan na mangadop tu na di tanoon anggo tu hari na mangihut lupa do pe si pata hita panarihoni holan na mangadop pon akka arta na di hasianganon iduban na di dok Tuhan Yesus di turpuhon ayahama gunana diomo sadok portibion anggomago do todina. Jadi ini Yesus sedang berbicara tentang hidup di dunia dan hidup yang kekal. Molo di bagasan hata Indonesia di dok apa gunanya seorang memperoleh seluruh dunia tetapi kehilangan nyawanya. Dan apakah yang dapat diberikan sebagai ganti nyawanya? Sude portibio diomo. Alai todina mate. Manang mago. Jadi adong do opat klasifikasi ni jol mana di portibion. Ta rimang-rimangi majo di dia mahitan wa ngate. Omma jolma na macai dangol. Nadangol ima macedangol monotong. Na di portibion dang diomo, dang dapok na dari portibion. Hosana mago. Manod dangol. Di portibion marhacit, di portibian marhacit tong. Idang arong be dangol mon. Sotung ngarok kita nasongoni ate. Na di portibion pedang diomo ibana. Na di Banua Gijang pe dang dieahi. Arong do pena paduahon na di portibion diomo ibana dapok na di portibion hasangapon hamoraon hagabion haulion sudema akan di tano dapot sa diomo do sudi akan di portibion jala parjabar do ibana akan di tanon alai dang disarihon todina dang ditopot huria dangolo martangiang say holanda di portibio do tutu di eahi unang nian magutik artanaon unang nian moru sinamok naon di pagugu ma sudi artanaon mago matodina dang riko todong songoni nang huria dang adok kia marasiasi apalagi marsi lehon-lehon bohama so unang moru malutik sinamoton diomo portibion alai todina mago oppe dangol lo tongon ate ida oddo tabui dangol loi haduan dak parsido hoti di hanguluan nasura sude dangol do tongi alai yarong mahalak na mertua dia mai dang diomo na di portibio memang dang arong di mana na di tanon dak parjabar di hasianganon tuk suarong do di peop sinamot arta hasangapon nang hamoraon alai di pasari sari do tordina tu Banua Gijangi jala di pasol hok dirina tu Tuhani asang giat perjabar ibana di hangoluan nasora sudai mertua mahalak si songoni nakpe dang diomo portibion na muli jala na dumengga saido di parsittahi tasalu nanian dapo do taomo na di portibion nak sopala gudang dapo do ta eahi na di portibion nak sopala suksuk
Jala ras dorohatta disihut madok mauliate tu debata ale Tuhan mauliate madiho di palume hokkoro dia portibion nang peso apa lasong kalak. Nang peso apa lasong nadeba. Alai hupar hatopo do dengan penuh rasa syukur madok mauliate tu debata di loas soro au mangomo di portibion. Sai ajari maau partohap di pangomoan na salileng-ilelengay. O mana mertua jolma. Jala nadapot tordina hasonangan. Say songoni masudehi tanian. Mangeahi akkana di portibio doho roha mauliate. Huhut madok mauliate tu debata. Huhut mangeahi portibi na salileng-ileleng na. Huhut mangeahi hanguluan na salileng-ileleng na. Asaunak kolan na tu na di portibio rohatta mangadop. Supaya pikiran energi hidup kita hanya kita perbandingkan dengan hidup yang fana di dunia ini. Alai tasarihodo ngolu nasaleleng ni lelengna. Marite sadia mayak kamang dotamak kenang. Marhite sian habengeton ni rohatta laho manghihuton Tuhan Yesus. Jadi unak kolan na manarita hita moloso apala di hita pe parjabarat di tanoon. Na tu portibi itu hangulun na sa leleng-ilelengay ma ta eahi di bagasan pardalanan ni ngulutta. Hiara rong sala ama dang iwoto martangiang. Alai alaro ari satu jabuna ko martangiang kotok sa jabu inay natay ngapa laro alwa hula-hulam tu jabu. Baik matangiang unang mau petangiak so woto martangiang larian no sudah mangirjaki hula-hulai netong ala siboto imana martangiang tak pola usurak petangiang muina inataon tu amatay hola di dokoko martangiang dangadong hula-hula dangadong boru pipi do sudah na nenataon tong pipi sudah iyo surat main na surat dapat matong ari sano. Ba martangiang masih apa jabu dah mabayan tangiang si pangano nina teroma maton martangiang mahitana tidak masakuna. Saya yang berjanji bertanda tangan di bawah ini menyatakan utang saya kepada surat utang dosa kuyat dong surat parutangon ya sorry boto imana lah ni kurang ni si uruson na sorry boto imana sakku dia tangiangon. Alai bai jahai mana songoni panis saya bertanda tangan di bawah ini nih menyatakan ini nah olan na tu portibiodo pikiran na anggo tu tangiang do perhuriaon ngoluna sora suda dang disarihon magoro tordini nak pediomo na di portibion alani macayar garo kamang do tamu kainang pausor-usorotta na ni Tuhan Yesuson tuhita sadarion. Ayah magunana di omohita sudena di tanoon anggoma goro tordita tuani maro Jesus balua hot tordita bongot may bana tu Jerusalem laho mangalehon haluao diak kana porsyai asaunang mago hita di bagasa pardalanan ningulutta huhut mahita tong maswadaho dirita mamorsan silang natuhita di bagasan hamaoloni asa unak kolan jabar nadi tanoon ta pariahi berkamu mada kalian sei hearo kisah situ turun hearo di patu pa festival lansia kur hearo amu festival mahulak kamu danang kepala heamu ngoso hearo Iba di sok festival lansia inna. Dakyar bihala kon na tahun depan dipikiri meba festival lansia antar wiki. Jadi memang wari menarik deh kan, dengar deh bah festival kur lansia antar wiki. Alai na lansia matong, dah unang do na so lansia tong akan merubah mak. Berarti aku nggak boleh doh ngarung ubah kotong itu dah. Suatu karon menyangkal.
Jadi Roma pangajari naunin nama ida ho ngamat tua ho bah suarampe nga meluselus naji wa suaranya kanong matuan tong nakining nong hiba di da ba ika hamu belum tentu boy songoni mau rok kotuamu dak polado beho bahasa edena dang juara hitan nomolo to inatong. Jadi haji marohani natong itu ngapala juara itu narumikot tu ngapala guari itu nomor sera narohani natong alai di jaloi natai dui patoi madang ko sepolaro doa walani suaron to yatong nga lupus tong suarani hosani natong Yesus natong ji atong mau latong ba makanong maturu paning ngaulo lupus molo makatai kan jadi olo latong ina todang dohot ale haci doroana do tungi ko juara do se las rohakku marulo polo todikku molo marediaunin so juara petaho so monak petaho na rohani na teto dungi tuturat tong memang juara do laki alay na taon dang las berohana alania ang kuminuru tahu dak soal juara mga soal isi nomor sada alay isi ng gugu memuji Tuhan itu diatai jadi hamu pesongoni hamu dah unak tak soal juara on manang soal hinauli ni paredeon alay soal pamujio di devataro alania ala di dok Tuhan Yesus di portivi on memang Jakarta do hasusaan dongat tatu budui jala ikop ayot tadoi balam matua matong baido dah termasuk doi nani suara hon di Yesus mana dohi tadi hasusani mololam rabbono simalolokta moru nengel pinggolta homur dilatta makatai halang pamangatta mukap teluk pakta jaladang margugu be si majojakta mangalakau lakata mana hadohi tadi hahacitoni di paru kiloni toktong marsihohot tu Yesus hut marede madok mauliati tu debata di bagasan sude dengan basana dohot asini rohana jalama kirim ma diarina sora sudai diakka arina nengro di bagasan olop-olop doh las ni roha dungi marujungulu masudiat tonak kina festivali sudi marujungulu Roma Tuhani nin nama ho inang nasomaret de di portivi ni namangilasi ala ikut juara na hamu masuk mahoina masuk matok tu festival kur di Banua Gijang ini tahu ni gabe peserta ni festival kur main tahun di Banua Gijang. Jadi nama ngorai nak kining ho yorai ho rozol ma di portivi na mangilasi maret dena nuaing ho maura di soni na yorai main tong dang do be festival kur di Banua Gijang gabe panotton ni natai alai idok Tuhani ma namar siajar rohamu di portivi na mangilasi bohamu sengolumuna dihangoluan nasura sudei toktong do dia lupuk kamu Tuhani jala dia deok kamu hamuliaonna nang pe ikut di tahun na porsuk manaon na porsuk akan na porsiai asa unang mago todina di pangela ni portibion do dina do ni silang na pinorsan nai akan na porsea say toktong do marulupulup todina mangedehon hasangapon ni Tuhani nangpe manaon na porsuk mamorsan silang na tuibana ala di bagasa silangido akamang do tamok kenang asa torangot dihita tutudo silangi kehinaan tutudo silangi penderitaan benar salib Kristus adalah kehinaan penderitaan dan simbol kerendahan hati
simbol kesusahan, dan puncaknya adalah salib adalah simbol kematian. Tetapi jangan lupa akamang dotamok kainang sudehita dakkolani pakkorhon ni silang ni Kristus. Di bagasan silang ni Kristus iro patar hamuliaw ni debata. Manobus hita jolma manusia, manikat hita di bagasan hamati hatai. Gabirak boleh komate behita alai nunga di hokop Tuhan itu dita. Di bagasan silang ni Kristus iro patar haluaon. Haluaon ni akan aporsea si huto ni bana narap do Yesus mamorsan silang di portibion. Ai di sido dapat tita hasesaan ni dosa. Nasian Tuhan Yesus alani unak say holat tu pardangolan ngulut taon ta sormiton ta adopon mangulut tau tu Tuhan Yesus jalatai huton may bana di bagasa sadok pangoloion songon sisean ni Tuhan Yesus nama suadaho dirita jala nama morsan silang natuhita asa sahat tita tu sabulon ni todita na hinasi holan niya kana porsiai ima dipahehe rabdohot Kristusi nakpe mate hita siap portibion dipahehe haluaun ni Kristusi ro hita rabdohot Kristusi ay haheheon ni Kristusi ro patumonaan ni haheheon ni naporsea. Di bagasan saluh nang ulut dari portibion bisa dilihat Tuhan ini hitatiki tapakke ma tapar haseang ma laho marsi tutu marsi hohot laho mangihuton ibana. Amin. Martang yang mahita mauliate mariho Tuhan sadarion lam marsi hoho mahami songonak kasisianmu mangihut toko masuadahot diri nami manulak akka pangelani portibion asaw nang lilu hami di dalan nami rapdoto pasu-pasu mahami nakbeborat silang nahuporsak kami ragam parukilon hubulus sami ragam hasusan hamaolon hapugoson dohot hasusaan ni naporsialan ni silangi alai sikaton mudo yali Tuhan mariti iti haluaon gabi rapotan haheheok kami dohot hamonangan dohot hanguluan na sora suda ajari mahami asaunak kola portibio mabelas rohanami alai dohok mapakokopomi asaunak kola nadi tanoon huwa depok kami alai dohok ma hanguluan na saliling-ililinga gabidang pola menek rohanami molo so dapok nami pena di tanoon alay unang mago tod dinami molo so parjabar pehami dinari portibion alay tod dinami sayunang mamago binayan ni tanon pasu-pasu marwasmu na marminggu di garejaon huriam HKBP Jalan Lurah songoni manang marminggu di bagas na sidabi marite streaming di naulang tahun na sida kelahiran sadario do sa minggon panjang umur di nasida do akalas ni roha ulang tahun pernikahan sadarion do sa minggon berbahagia ma rumah tangga nasida pasu-pasu anak ni huriam bagas pujian toro dina ulang tahun 14 tahun di hari 10 Agustus na salpu gajang umur na jala ramoti nang keluargana pasu-pasu ibana marsikola asa marbisu ibana pasu-pasu ruas ni huriam nanang marhasotan Victor Agustinus Pardede dot Priscilla Tuhan saya Citra Trifosa asalam hot holong ni roha tiur nang dinggan pamasu-masun na si dari Sabton pasu-pasu ali Tuhan nang ruas ni huriam simpatisan Kristi Lucy Julianti Silitonga Tupal Stefanus Siregar ali Tuhan Ramoti mana sida dinganan na sida bi pasu-pasu laon na sida pasu-pasu NN songoni nang nyonya sianturi Bornei Baho mangido hai paso do linggo manitangan muasi marokam pasau mai dongani ring-iring tugu-tugu perdalanan ningoluna pasu-pasu nang rumah tangga baru Daniel songoni nang lensa Friska asang giat ali Tuhan rumah tangga na hinalomoni roham pasu-pasu mali Tuhan nang keluarga tabunan boru tampu bolon dinaung lulus ali Tuhan maka maulhon parsikolaanna monang dokter songoni nang
menunggu pengukuhan dokter gigi Arnes boru Tambunan pasu-pasum do yali Tuhan sai tupahi ma pikiran na asa toktong marbisuk mangyahi ngulu na masa depan na jama tangan na salabok ali Tuhan mengubati akka namar sahit perhitian ni hai pasom may ibana tu akka namar sahiti jala mertue ibana dapotan pasu-pasum di akkari nenengro pasu-pasu en songoninak keluarga gultom boru manulang Andre William Nainggolan sailam tabay ding gani basam di ngulu na sida ng keluarga na sida pe jalo ma gugu tok-tok di pembangunan ni Huriam sanggiat eli Tuhan lam adong pakyon ni panitia pembangunan laho pasikopon pembangunan ni songoninang janji iman nyonya pis tanggang boru tabarat sanggiat eli Tuhan di bagasan asini roham mainan namyon mengalugaw ngulu na dihatuaw na toktong marlas ni roha pasu-pasu sujala tupahi mali Tuhan persembahan sumbangan pembangunan sia nyonya Hagultom boru si Tompul di Cikarang Bekasi songoninang keluarga esi Matupang boru Panjaitan di Bekasi ali Tuhan sailam martaba-taba panupahiom ringulu na sida salam marulupulup na sida sai dongani jalai ringiling tugu-tugu ma salu ruas ni Huriam danak sekolah minggu remaja na poso amanang ina sai pasikop sirokap ni toddi diakar yanak konami ali Tuhan dohok na mga luluy karejo patudu dalan asang giat marulupulup na sida lelobi siya ni hadangi mana sida di baga Salomoni rohamu nang manipil siyan patikmu akkay anak kon nami mana di koko alay toktong marsihokot mangihut tolomoni roham say pasu-pasu akka namar keluarga mar rumah tangga di pangaratoan nang di utaope sang giat marulupulup na sida di akkaulan na songoni nang dahapot akka na pinasita ni rohana marbisuk akka yanak kon nasida cupang akka hagabiyon di nasida tabani nak pinalumiom mi Tuhan pasu-pasu manang yanak kon nami ruas ni Huriam namar sahit kenni boru sinaga asa tu pahamu nang amanami situasi sinaga do inang boru sitanggang di bagasan pengek ni rohamat jalo hahi pason martangi yang marlopit tangat todo pamuna badiyai soni nang Eliana ali Tuhan soni nang Lawrence Tompul Devita si Matupang dotak kana marsai na sogorak kami marsada-sada rumah sakit nang dibagas na sida BP dao ni mana sida le Tuhan jama pamatang na sida asa tanggal na sahanga lutos siya daging na mauli ate madiho puji hami magwar muna badiyaya le Tuhan ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen. Maret de mahita papungu pilihan tujolo pilihan padua hondo tu pembangunan Malu
Tatangyakkon mapileta. Ale de bata amana mina di banua gijang horo haroran salu sileo na dingkado na sauli basa na mauliutus. Pasat tami masyana ni lehon mitu hami pilihan nami tuho sai jalo mai kabi uap na ucus di jolom. Pasu-pasu majala ramoti asau parahasya kami pilihan opati bulok karajaon muri tonga-tonga ni huriam do di portivion. Buhai marohanami mariti te todim. Assalamu tadahami kudang ni sileo leon mitu hami. Assalam kir-kir kami madok muliati tuho marite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanamina di banua gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayo nana puna araja don magoku rodiha Mulak mahamu di bagasad dame, jalo hamu pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu Madita Saluna.